zien zoux doz meih yaac maiv tuix bouh. Zien wuonv maiv hnangv weic yie nyei mbuox. Kungx oix zoux horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Maiv gunv baamh gen yaac borngz taux hingh zoux taux ziangx, bungx hnyouv sienx wuonv Ziouv Yesu nduqc dauh. Meih maiv hnamv yie hnangv dauh dangh wuov, mangc gaax meih gengh ndortv jiex ndongc haaix gorngv. Meih zuqc hnamv yaac aengx zuqc goiv hnyouv nzuonx, gorngv maiv goiv hnyouv Ziouv siou dangh jaax. Meih maiv hnamv yie hnangv dauh dangh. Hnoi yie Li-Saan tov se yie mbuo dauh dauh hnamv haic nyei mienh muoz-doic, maiv gunv mbuo benx Gu'nyuoz Mienh, benx Janx-Bun Miuh fai benx Caan-Zeiv mienh muoz-doic, fai benx haaix nyungc fingx yaac zeiz oc, dongh wuov meih mbuo haih muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yaac lomh nzoih nyei daaih muangx Ziouv nyei waac. Nor oc, zeiz nyei naaiv deix camv nor mbuo gorngv taux hnamv nyei jauv. Yie duqv muangx naaiv diuh nzung gorngv taux daauh dangh nyei hnamv. Yie zoux jienv naaiv, yie bungx yiem naaiv nor, yie muangx haaix zanc yie muangx yie haiz se za'gengh yie haiz mun hnyouv gau nor. Oc, se weic haaix diuc? Da'yietv, yie haiz yie hnamv Ziouv Tin-Hungh nyei jauv, hnamv maiv gaengh ndongc wuov yie horpc zuqc hnamv nyei. Da'nyeic se yie nzauh yie haih guangc daauh dangh nyei hnamv bun Ziouv. Ih hnoi mbuo hnamv Ziouv, mbuo maiv dungx bungx hnyouv mbuo gorngv, Ov, yie se zoux duqv longx haic aqv. Se yie hnamv Ziouv, hnamv mbuo naaiv se buangv hnyouv aqv. Nor oc, mienh muoz-doic, mbuo zuqc faix fim, mbuo haih hungh hec nyei guangc daauh dangh nyei hnamv duqv. Weic zuqc naaiv ih jaax hnoi baamh gen nyei jauv maaih ziex nyungc nyei daaih cunv bun mbuo. Naaiv oc, lengc jeiv ih zanc mbuo longc dienx toic naaiv fai mobile phone naaiv nor, mbuo longc daaih nor mbuo buatc naaiv baamh gen jangv faaux, buatc wuov yaac gengh oix, buatc naaiv yaac gengh oix, ziouc haih guangc daauh dangh nyei hnamv bun Ziouv. Yiem naaiv mbuo duqv haiz fin-saeng gorngv taux daauh dangh nyei hnamv naaiv oc. Nor se gorngv mbuo haaix dauh meih mbuo nzauh gorngv hnangv yie oc, nzauh gorngv haih guangc daauh dangh nyei hnamv bun Ziouv nor, mbuo lomh nzoih nyei laanh orn laanh nyei hnyouv oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Fai dongh wuov mbuo guangc liuz aqv, ih hnoi bun mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih zoux. Nor fin-saeng mbuox mbuo, mbuo zuqc jaa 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 camv nyungc jaa nyei bun mbuo haih maiv guangc daauh dangh nyei hnamv. Se gorngv mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh nyei daauh dangh nyei hnamv naaiv, mbuo gengh nyei maaih Ziouv Tin-Hungh nyei baengh orn njien-youh orn-lorqc haih mienh mangc mbuo nyei hmien ninh mbuo buatc nyei orqc. Mbuo mv zuqc da'eix zoux cuotv daaih naaiv. Gorngv mbuo da'eix zoux cuotv daaih bun mienh buatc gorngv mbuo maaih njien-youh haic naaiv, mienh yaac haih buatc duqv haih zieqv duqv gorngv naaiv se mv zeiz zien njien-youh. Weic naaiv orqc, mbuo lomh nzoih nyei hnangv fin-saeng gorngv nor orqc, mbuo hnamv Ziouv mv baac mv dungx bun mbuo buangv hnyouv mbuoqc naaic, mv baac bun mbuo aengx jaa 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 hnamv Ziouv Tin-Hungh camv camv jienv faaux. Ziouv Yesu za'gengh nyei hnamv haic mbuo. Ziouv Yesu laengz guangc wuov ninh yiem njien-youh nyei dorngx, yiem wuov tin-dorngh daaih daic weic mbuo nyei zuiz. Gorngv mbuo bieqc hnyouv naaiv nor, mbuo ziouc gengh hnamv Ziouv. Ziouv Yesu mbuox mbuo oix zuqc bun mbuo longc nzengc mbuo nyei qaqv, longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo nyei cong-mengh hnamv Ziouv yaac hnamv ganh dauh. Orqc, mienh muoz-doic, maaih ziex nzunc nor mbuo gorngv se, O, tov daux gaux weic deix nyei sienx fim oc. Nyei sienx fim za'gengh mau haic. Fai tov daux gaux weic nyei jiu-baang bun ninh mbuo maaih sienx fim longx oc. Mv baac mbuo hiuv nyei fai? Ziouv nyei Ging-Sou mbuox mbuo yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 13 zaang 13 wuov hnangv nor gorngv, orqc, gorngv, Mv baac ih zanc corc maaih buo nyungc yiem jienv. Da'yietv, maaih sienx fim. Da'nyeic, maaih lamh hnamv dorngx. Da'faam, maaih laanh hnamv laanh. Mv baac haaix nyungc gauh hlo jiex? Zeiz nyei orqc, meih hiuv mi'aqv. Se mv baac gauh hlo jiex se laanh hnamv laanh. Nor orqc, mienh muoz-doic, se gorngv mbuo maaih daauh dangh nyei hnamv bun Ziouv nor, mbuo mv zuqc nzauh gorngv mbuo maiv haih hnamv ganh dauh aqv. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo oix buatc mbuo jiu-baang mienh muoz-doic dauh dauh maaih daauh dangh nyei hnamv. Naaiv nor mbuo ziouc laanh haih hnamv laanh. Naaiv hnangv naaiv orqc, aengx juix ziangh hoc bun mbuo muangx fin-saeng gorngv mbuo maaih oix zuqc jaa hnamv mienh, jaa hnamv Ziouv nyei jauv camv jienv faaux liuz, mbuo oix zuqc aengx jaa hnangv haaix nor zoux nor orqc. Se tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo muangx liuz Ziouv Tin-Hungh nyei waac, bun Ziouv nyei waac zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Hnamv nyei gorx-youz aac, mbuo gorngv hnamv mienh zuqc ei nzengc leiz-latc. Tin-Hungh nyei leiz-latc hnangv nor gorngv mbuox mbuo, mbuo jangx duqv nyei fai? Da'yietv diuh gorngv hnyouv, yiem Yesu gorngv yiem Matv^taai Sou wuov, Yesu gorngv, maaih i diuh longc jienv nyei leiz yietc zungv nzutv norm. Liemh Mose nyei leiz-latc, yietc zungv Tin-Hungh nyei leiz-latc caux jienv douc waac mienh fiev daaih nyei leiz-latc, nzutv zunv naaiv benx i diuh. Da'yietv diuh zoux hnyouv nor, longc nzengc hnyouv hnamv Tin-Hungh. Da'nyeic diuh ni, hnamv mienh zuqc hnangv hnamv ganh nor. Mbuo ih zanc maiv hnamv Tin-Hungh hnangv daauh dangh se dongh naaiv aqv. Mbuo ndortv mv deix i diuh leiz, i diuh lingc. Tin-Hungh mbuo yaac leih go. Mbuo nyei gorx-youz yaac mv haih caux mv duqv doic. Mbuo oix zuqc nzuonx aqv, taux ziangh hoc nzuonx aqv. Maaih deix mv zeiz gorngv ga'hlen mienh, liemh mbuo nyei hmuangv doic caux mv njiec. Hnangv naaic mbuo oix zuqc jangx jienv, se gorngv mbuo hnangv nor, mbuo qiemx zuqc da'nqaang nzuonx lorz Tin-Hungh. Ninh gorngv haaix dauh hnamv mienh, ninh maiv zoux sic, zoux hnyouv nor. Haaix dauh hnamv mienh, ninh maiv zoux sic hnangv nor, hoic mienh. Weic naaiv haaix dauh hnamv mienh ziouc ei nzengc leiz-latc. Hnamv mienh nyei mienh naaic mv zoux sic hoic mienh, mv lorz jaav nyei sic daaih hoic mbuo. Da'cietv norm jaa, jaa jorm hnyouv, mbuo jorm hnyouv zoux hnyouv. Ninh gorngv, zuangx gorx-youz aac, weic naaiv meih mbuo oix zuqc jaa jorm hnyouv zoux, bun cing meih mbuo za'gengh zoux Tin-Hungh heuc daaih ginv daaih nyei mienh. Se gorngv meih mbuo hnangv naaiv nor zoux, meih mbuo yietc liuz yaac maiv ndortv, maiv ndortv hnyouv. Mbuo fu-sux Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh nyei jauv naaic, horpc zuqc jaa jorm hnyouv camv faaux oc, mv zeiz namx hnyouv njiec. Mbuo fu-sux Tin-Hungh caux hnamv Tin-Hungh nyei jauv, caux hnamv gorx-youz nyei jauv, oix zuqc jaa jorm hnyouv zoux jienv. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux, Tin-Hungh laengz waac mbuox mbuo gorngv, mv bun mbuo ndortv. Dongh mbuo zoux nyei yietc zungv kuv sic mv ndortv buonv, mv ndortv leic. Singx Nzung Sou 119 zaang 20 yiemc, dongh fiev naaiv diuh Singx Nzung Sou wuov dauh mienh hnangv naaiv gorngv, Yie gengh jorm hnyouv zanc-zanc jangx jienv meih nyei leiz, taux mba'nziu zungv oix mbaaic nyei. Meih mbuo haiz hnangv nor nyei fai? Meih mbuo haiz hnangv naaiv nor nyei fai? Meih mbuo jangx jienv Yesu nyei jauv fai Tin-Hungh nyei jauv ziangh diuh nyei fai? Ninh zoux leiz-baaix haiz kouv, lungh ndorm jiez sin nziouv kouv haic. Mbuo qiemx zuqc maaih naaiv nyungc hnyouv, jorm hnyouv, jaa jorm hnyouv nyei jauv hnangv naaiv oc. Mbuo mangc gaax, mv dauh hungh diex hnangv haaix nor gorngv oc. Mbuo hiuv duqv naaiv Yonaa Sou da'faam zaang da'betv yiemc. Naaiv benx Ni^naa^we nyei hungh diex gorngv nyei waac. Dongh wuov Yonaa mingh zunh boux mbuox liuz ninh nyei ziangh hoc, aeqv, ninh hatc ninh nyei baeqc fingx hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, Dauh dauh oix zuqc jorm hnyouv daux gaux jouh Tin-Hungh. Mbuo zoux waaic nyei jauv yietc zungv oix zuqc guangc nzengc. Mbuo hiuv duqv nyei fai? Maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh zungv haih zieqv duqv gorngv mbuo zoux dorngc Tin-Hungh. Mbuo oix zuqc nyiemc zuiz, oix zuqc guangc waaic nyei jauv, oix zuqc daux gaux jouh Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv nyei fai? Ninh hnangv nor zoux, ninh mbuo hnangv nor zoux, Tin-Hungh siex ninh mbuo nyei maengc. Tin-Hungh mv mietc ninh mbuo. Mbuo ih zanc taux ziangh hoc oix zuqc hnangv mv dauh hungh diex, Ni^naa^we Hungh nor, jorm hnyouv faaux daaih daux gaux, tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Yiem Da'yietv Ko^lin^to 16 zaang 15 yiemc gorngv, Meih mbuo hiuv duqv Saa^te^faa^natv mbuo yietc biauv mienh yiem Aa^kaa^yaa Saengv sienx Yesu ndaangc, ninh mbuo gengh jorm hnyouv fu-sux Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo qiemx zuqc maaih naaiv nyungc fiem-fingx jorm hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Yiem Gaa^laa^tie da'feix zaang 18 yiemc gorngv, Jorm hnyouv caux mienh zoux longx. Jorm hnyouv caux mienh zoux longx se horpc nyei. Da'faanh zoux weic bun mienh duqv longx, oix zuqc zanc-zanc zoux. Naaiv daan yie caux meih mbuo yiem nyei ziangh hoc. Mv zeiz zoux dangh hnangv mbuo gorngv nduov mienh piatv ga'kuotv nor mbuo mv zoux aqv. Zanc-zanc zoux oc. Ging-Sou nqaengc nyei, mengh mengh nyei gorngv heuc mbuo oix zuqc jorm hnyouv caux mienh zoux longx, mv zeiz zoux dangh, zanc-zanc zoux. Yiem Hipv^lu da'6 zaang 11 yiemc gorngv, Yie mbuo oix meih mbuo mouz laanh mienh, mouz laanh fih hnangv nyei jorm hnyouv taux setv mueiz, jorm hnyouv taux setv mueiz, weic bun meih mbuo za'gengh duqv dongh meih mbuo maaih lamh hnamv oix duqv nyei. Maaih hnyouv eix leiz, mbuo oix duqv yietc liuz nyei maengc, oix duqv njoux en, mbuo oix zuqc jorm hnyouv taux setv mueiz, jorm hnyouv fu-sux, jorm hnyouv sienx, jorm hnyouv gan Tin-Hungh, jorm hnyouv muangx waac, jorm hnyouv fu-sux. Mbuo mv zeiz fu-sux dangh, liuz mv fu-sux aqv. Jorm hnyouv mingh zoux leiz-baaix. Setv mueiz waac yiem da'1 Bide da'4 zaang da'7 taux 11 yiemc gorngv, Maanc muotc nyei setv mueiz hnoi taux fatv aqv. Meih mbuo oix zuqc gunv jienv ganh, ging jienv hnyouv daux gaux. Gauh longc jienv jiex se oix zuqc jorm hnyouv laanh hnamv laanh, weic zuqc laanh hnamv laanh ziouc haih guangc nqoi mienh nyei zuiz camv nyei. Oix zuqc a'hneiv laanh zipv laanh zoux kaeqv, yaac maiv dungx la'ngopv. Dauh dauh duqv zipv Tin-Hungh nyei zingh nyeic yaac oix zuqc goux longx. Haaix dauh zipv haaix nyungc zingh nyeic, oix zuqc longc tengx zuangx mienh. Haaix dauh zunh doz, oix zuqc za'gengh doqc Tin-Hungh nyei waac. Haaix dauh cuotv fim tengx mienh, oix zuqc longc Tin-Hungh bun daaih nyei qaqv fu-sux. Hnangv naaic meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc ziouc bun mienh dengv Yesu Giduc nyei mbuox ceng Tin-Hungh. Yesu Giduc yietc liuz maaih njang-laangc, maaih qaqv taux maanc gouv maanc doic. Yiem naaiv deix i yiemc Ging-Sou, mbuo buatc oc, yiem 11 yiemc maiv, ninh mbuox mbuo mengh mengh nyei gorngv, haaix dauh zunh doz naaic heuc oix zuqc za'gengh doqc Tin-Hungh nyei waac. Zunh doz naaic zuqc doqc Tin-Hungh nyei waac. Maaih haaix nyungc eix leiz? Mbuo buatc taux maaih deix ziangh hoc yie caux maaih deix mienh gorngv, yie gorngv naaic gaax mbuo, zunh Tin-Hungh nyei waac hnangv haaix nor, doqc Tin-Hungh nyei waac hnangv haaix nor. Mv baac Ging-Sou kuinx mbuo heuc mbuo zunh doz naaic doqc Tin-Hungh nyei waac, mv zeiz benx zunh Tin-Hungh nyei waac. Hnangv haaix nor mv fih hnangv. Zunh Tin-Hungh nyei waac caux doqc Tin-Hungh nyei waac hnangv nor mv fih hnangv. Zunh Tin-Hungh nyei waac se dongh Ging-Sou gorngv nyei yietc mou yietc setv. Mbuo mv pien mingh zaaix, mv pien mingh mbiaauc. Dongh Tin-Hungh gorngv loz-hnoi Tin-Hungh mbuox ninh nyei douc waac mienh doqc ninh nyei waac. Wuov deix douc waac mienh oix zuqc ei jienv joux-joux Tin-Hungh gorngv nyei waac gorngv mbuox mienh. Haaix dauh ei ganh nyei hnyouv doqc pien Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh gorngv zunh jaav leiz, doqc jaav leiz. Mv baac se gorngv mbuo zunh Tin-Hungh nyei waac aqv, zuqc deix mv zuqc deix. Ih jaax hnoi mbuo mv duqv haiz Tin-Hungh nyei waac hnangv wuov deix douc waac mienh. Mv baac naaiv deix waac naaiv fiev jienv yiem Ging-Sou oc. Mbuo njaaux Ging-Sou, mbuo doqc Tin-Hungh nyei waac, oix zuqc ei Ging-Sou hnangv haaix gorngv, mbuo ei wuov gorngv. Mbuo mv mingh zaaix yaac mv mingh mbiaauc. Yiem naaiv ninh gorngv haaix dauh duqv zipv Tin-Hungh nyei haaix nyungc zingh nyeic oix zuqc goux longx. Goux longx joux waac maaih haaix nyungc eix leiz? Eix leiz se biux mengh gorngv mbuo mv longc Tin-Hungh nyei zingh nyeic daaih zoux mengh dauh, zoux maux la'guaih gorngv la'guaih longc weic oix duqv mienh ceng mbuo. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo goux longx Tin-Hungh nyei waac naaic, dongh Tin-Hungh bun mbuo duqv haaix nyungc zingh nyeic, mbuo ei jienv wuov zoux, mv longc zoux waaic nyei jauv. Hnangv naaic mbuo jangx jienv oc, zunh doz oix zuqc za'gengh doqc Tin-Hungh nyei waac. Njaaux Ging-Sou oix zuqc doqc Tin-Hungh nyei waac. Mv zeiz bun mienh ceng mbuo, mv zeiz gorngv kuh muangx nyei waac bun mienh a'hneiv mbuo. Zien Tin-Hungh nyei waac naaic mv maaih haaix nyungc zoux bun mbuo a'hneiv. Dongh mbuo gorngv nyei waac mienh haiz kuh muangx a'hneiv jauv, maiv zeiz zien Tin-Hungh nyei waac. Kangv kang Ging-Sou, maaih norm dorngx mv hemx zuqc meih daaih hemx zuqc yie, mv gorngv zuqc meih daaih gorngv zuqc yie. Se gorngv benx zien Tin-Hungh nyei waac naaic, mv zuqc meih daaih zuqc yie, mv zuqc mienh daaih zuqc Janx aqv. Mv baac dongh wuov mv haiz Ging-Sou baqv zuqc mbuo nyei mba'nziu nyei mienh biux mengh gorngv wuov deix waac mv zien Tin-Hungh nyei waac. Maaih haaix nyungc eix leiz? Eix leiz se dongh naaiv nyungc zien Tin-Hungh nyei waac haih goiv yienc mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac hemx zuqc mbuo, gorngv zuqc mbuo nor, mbuo goiv yienc mbuo nyei maengc, tiuv tengx mbuo haih benx kuv mienh. Mbuo jangx duqv da'nyeic Ti^mo^tai da'3 zaang 16 yiemc, 17 yiemc gorngv, ninh gorngv doqc doqc Ging-Sou Tin-Hungh bun dorh mienh fiev, maaih lamh longc weic njaaux mienh, zorc mienh, gorngv-hemx mienh. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv Ging-Sou nyei waac maaih hatc maaz oc. Hnangv naaic, da'yietv, Tin-Hungh oix ceix nyungc-nyungc fuqv bun mbuo yiem naaiv seix zaangc fai yiem naaiv seix maengc, aengx taux dieh seix maengc, se gorngv mbuo ei ninh nyei waac zoux. Da'nyeic, Tin-Hungh ninh laengz naaiv deix hlo haic nyei, jaaix haic nyei waac bun mbuo. Mbuo ei jienv zoux, Tin-Hungh laengz bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Da'faam, weic naaiv mbuo oix zuqc longc mbuo nyei sienx fim zoux kuv sic camv faaux. Mbuo oix zuqc gan longx Tin-Hungh, yaac oix zuqc laanh hnamv laanh. Mv baac haaix dauh maiv maaih hnyouv zoux kuv sic, wuov dauh se dorngx yie haaix nyungc? M'zing mbuov mienh. Dorngx yie m'zing mbuov mienh, ninh mangc mv duqv go. Ninh gorngv oix zuqc jorm hnyouv zoux kuv sic bun cing meih mbuo zoux Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh. Mbuo mv jorm hnyouv zoux kuv sic, mv maaih haaix nyungc eix leiz. Mbuo buatc yiem Laauc Yaangh Sou da'2 zaang da'4 yiemc taux da'5 yiemc wuov, Yesu mbuox E^fe^so Zingh nyei jiu-baang oix zuqc zoux buo nyungc jauv. Yesu gorngv mbuo oix zuqc hnamv mangc gaax maaih haaix nyungc eix leiz. Hnamv mangc gaax maaih eix leiz zaah mbuo ganh mangc gaax. Meih zoux haaix nyungc bungx ndortv Tin-Hungh nyei waac? Bungx ndortv maiv hnamv Tin-Hungh, bungx ndortv maiv hnamv mienh, hnamv zaah yiem haaix norm dorngx daaih. Liuz ninh gorngv zaah liuz aqv, heuc oix zuqc goiv hnyouv, zieqv duqv gorngv mbuo zoux dorngc fai mbuo yiem haaix ndortv dongh haaix diuc jauv, mbuo aengx jiez gorn lorz buatc gorn-baengx aengx yiem wuov zorc daaih. Liuz jiex mingh ninh gorngv heuc mbuo oix zuqc zoux hnangv wuov zanc jiez gorn wuov nor. Mbuo yaac fih hnangv nyei qiemx zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv hnangv daauh dangh wuov nor. Se gorngv mbuo haiz mbuo ganh maiv maaih hnyouv oix lorz Ziouv nyei jauv, muangx Ziouv nyei waac, mbuo qiemx zuqc goiv hnyouv. Nor bun mbuo juangc jienv doqc mv yiemc Ging-Sou mangc gaax oc. Juangc jienv cuotv qiex doqc oc. Yiem naaiv Yopv 22 zaang 25 taux 26 yiemc. Se gorngv Nernh Jiex wuov dauh benx meih nyei jiem, yaac benx meih jaaix haic nyei nyaanh, hnangv naaiv meih ziouc a'hneiv Nernh Jiex wuov dauh, yaac cau hmien lorz Tin-Hungh. Tin-Hungh benx meih mbuo nyei jiem nyei fai? Benx meih mbuo nyei nyaanh nyei fai? Dongh wuov oix butv zoih nyei mienh longc hnyouv zaah zimh lorz, longc qaqv zornc jiem zornc nyaanh. Zeiz nyei hnangv. Se gorngv mbuo oix hnamv Tin-Hungh fai mbuo benx dauh hnamv Tin-Hungh fai mbuo funx Tin-Hungh benx mbuo nyei jiem mbuo nyei nyaanh, mbuo horpc zuqc cau hmien lorz Tin-Hungh. Maaih biei nyungc jauv mbuo oix zuqc zoux weic tengx mbuo haih nzuonx daauh dangh nyei hnamv. Goiv hnyouv, nyiemc zuiz, ziepc zuoqv hnyouv, hnamv Ziouv, jorm hnyouv fu-sux. Ih hnoi nyei setv mueiz waac se hnangv naaiv. Meih mbuo hnamv taux gorngv meih mbuo ndortv yiem haaix norm dorngx, meih mbuo buatc Tin-Hungh benx meih mbuo nyei bou fai benx meih mbuo nyei nernh jiex nyei Ziouv? Meih mbuo oix zuqc zieqv duqv norm dorngx. Se gorngv Tin-Hungh benx meih mbuo nyei nernh jiex nyei Ziouv, meih mbuo oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz ninh. Se gorngv meih mbuo buatc zoux Tin-Hungh zoux bou wuov nyungc, yie mv haih gorngv. Nor bun mbuo juangc jienv daux gaux, yietc zungv cuotv qiex daux gaux. Yie mbuo Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei waac. Ziouv aac, yie mbuo za'gengh leih Ziouv go. Yie mbuo yaac zitc zuiz Ziouv. Yie mbuo maiv hnamv Ziouv hnangv daauh dangh wuov nor. Yie mbuo guangc Ziouv. Yie mbuo maiv hnamv Ziouv, maiv hnamv mienh. Yie mbuo funx Ziouv benx bou, se mv zeiz funx Ziouv benx nernh jiex nyei Ziouv yiem yie mbuo nyei maengc. Hnangv naaic yie mbuo ziouc mv a'hneiv Ziouv, mv nzuonx daaih lorz Ziouv. Yie mbuo tov Zaangc Diex ih muonz tov Ziouv ganh njaaux yie mbuo yiem Ziouv nyei waac, bun Ziouv nyei waac haih ziangh jienv yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo haih duqv goiv yienc dorh ziqc Ziouv. O yie mbuo laengz zingh Ziouv. Tov Ziouv ceix fuqv bun Ziouv nyei waac, yaac tov Ziouv ceix fuqv bun Ziouv nyei naamh nyouz, bun Ziouv deix waac haih goiv yienc ninh mbuo nyei maengc, tengx ninh mbuo haih fingv jiex daaih, tengx ninh mbuo haih nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Dengv Ziouv Yesu nyei cing-nzengc nyei mbuox. Aamen. Daauh dangh nyei hnamv yie gengh mbungv ndortv. Ziouv Yesu gorngv mbuox yie aengx caux meih. Naaiv orqc, mienh muoz-doic mbuo gengh nyei laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh haih dongh wuov mbuo duqv zoux jienv wuov deix naaiv deix siec nyungc aqv nor, aengx bun mbuo hnangv haaix nor nor, Ging-Sou mbuox mbuo oix zuqc aengx jaa tipv jienv mingh nor orqc. Hnangv naaiv nor mbuo ziouc maiv haih guangc mbuo nyei daauh dangh nyei hnamv bun Ziouv wuov. Nor orqc, mienh muoz-doic, meih hnamv daaih meih zoux kuv sic nyei jauv gaux aqv fai? Orqc, se hnamv daaih meih gorngv gaengh gaux oc. Yie orqc yaac fih hnangv nyei zoux kuv sic caux mv gaengh gaux maaih ziex nyungc yie horpc zuqc zoux nyei. Nor Ziouv Ging-Sou mbuox mbuo orqc, haaix nyungc longx nyei mbuo maiv zoux yaac benx zuiz nor, tov mbuo jangx jienv mbuo zuqc zanc-zanc nyei zoux kuv sic. Nyungc-nyungc kuv sic mbuo zuqc hoqc zoux. Ih hnoi zoux deix, zoux camv deix, zinh ndaangc mbuo mv duqv tengx mienh orqc, ih zanc nor bun mbuo tengx camv deix. Orqc, naaiv aqv, mbuo lomh nzoih jaa zoux kuv sic camv jienv faaux orqc. Naaiv mbuo hnamv daaih mbuo hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei jauv gaux aqv fai? Orqc, maaih ziex dauh mienh muoz-doic gorngv se, O, yie sienx fim mau haic. O, yie maiv haih daux gaux. Sienx Ziouv Tin-Hungh daaih lauh haic gorngv maiv haih daux gaux. Naaiv zien-zien nor daux gaux nyei jauv. Koh hoqc sienx Ziouv Tin-Hungh daaih, mbuo horpc zuqc hoqc daux gaux aqv. Gu'nguaaz koh hoqc yungz cuotv daaih hnangv haaix nor, ninh nyiemv oix zuqc cuotv qiex nor, nqa'haav ninh manc-manc nyei hoqc gorngv waac. Naaiv aqv nor daux gaux nyei jauv, mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh naaiv gengh gengh nyei longc jienv haic. Doqc Ging-Sou nyei jauv gengh nyei longc jienv haic, bun mbuo laanh orn laanh nyei hnyouv, bun mbuo maaih hnyouv oix hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh camv jienv faaux. Ziouv Tin-Hungh naaiv mbuo gunv hiuv naaic, mbuo gunv hnamv ninh. Orqc, ziouc nzunc nyei mbuo maiv hiuv duqv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mbuo ziouc maiv haih hnamv Ziouv gengh nyei korv-fiqv haic. Nor hnangv naaiv, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo jiex naaiv mingh bun mbuo maaih hnyouv oix hiuv Ziouv Tin-Hungh camv jienv mingh. Liuz mbuo gunv duqv ganh nyei jauv ni hnangv haaix nor? Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo lomh nzoih nyei maaih hnyouv oix gunv duqv ganh camv camv jienv mingh. Dongh wuov mbuo hiuv duqv mbuo maaih mau nyei jauv, maaih deix nor mbuo mau nyei jauv, longc nyaanh nyei jauv, maaih mbu'ziex longc nzengc, maaih deix nyaanh yiem houh mbuoqc nor haiz maiv baengh orn nor zuqc mingh longc nzengc, gunv maiv duqv ganh. Maaih deix zuqc oix mingh qiemx zaeqv gaav zaeqv daaih longc gunv maiv duqv ganh. Nor tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo gunv duqv ganh. Nor orqc, mbuo longc mbuo nyei dienx toic hnangv haaix nor, mangc Facebook zanc-zanc mangc dongh wuov maiv benx nyei jauv nyei fai? Nor bun mbuo gunv jienv ganh hnangv haaix nor longc mbuo nyei dienx toic. Orqc, yie gengh nyei laengz zingh Ziouv yie maiv maaih fu'jueiv, mv baac Ziouv Tin-Hungh bun dauh nyei lingh wuonh nyei dorn yie, yie za'gengh nyei a'hneiv laengz zingh Ziouv haic. Maaih hnoi nor ninh mbuox yie gorngv se, Maa aac, yie oix zei, maiv longc Facebook, maiv longc Messenger, yie kungx oix longc naaiv dienx toic fai naaiv mobile phone naaiv muangx Ziouv nyei douz muangx nzung hnangv. Yie mv hiuv duqv yie zei mbu'ziex hnoi, gorngv haaix zanc yie zei ziangx liuz caux maa jiu tong oc. Orqc, yie haiz ninh hnangv nor gorngv gengh nyei a'hneiv gaux aqv, wuom-mueic siangx cuotv nyei. Nor orqc, mienh muoz-doic, gorngv meih mbuo maaih haaix nyungc dongh wuov mbuo haih gunv maiv duqv ganh nor, bun mbuo lomh nzoih gorngv daaih laanh daux gaux weic laanh orqc. Dongh wuov maaih noic nyei mienh wuov, yaac bun mbuo maaih noic camv jienv faaux orqc. Liuz mbuo haiz mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh nyei jauv sienx longx gaux fai? Yie yaac fih hnangv nyei, yie oix sienx jaa longx jienv faaux. Nor hnangv naaiv, orqc, mienh muoz-doic, mbuo zuqc lomh nzoih nyei daaih naaiv hoqc Ziouv Tin-Hungh nyei waac, hoqc liuz ei jienv zoux, liuz bun mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh nyei jauv longx jienv faaux orqc. Naaiv mbuo zuqc jaa tipv jienv naaiv deix jauv mingh, bun mbuo maaih hnyouv oix sienx longx Ziouv jaa jienv mingh orqc. Liuz meih hnamv daaih meih hnamv mienh nyei jauv gaux aqv fai? Orqc, yie hiuv nyei, yie hnamv mienh nyei jauv maiv gaux. Yie oix zuqc hnamv mienh gauh camv naaiv, camv jienv faaux. Liuz bun mbuo jangx jienv orqc, hnamv dongh wuov mienh, dongh wuov mbuo haiz aqc duqv hnamv nyei mienh wuov. Maiv gunv mbuo ganh nyei hmuangv doic, mbuo nyei muoz-doic, naaic maaih ziex ziex dauh hnangv fin-saeng gorngv nor orqc, zungv maiv maaih hnyouv hnamv doic. Maaih deix yaac caux muoz-doic jienh nyei nzaeng jaax liuz hnangv haaix nor gorngv, Yiem naaiv mingh yie mv nyiemc meih benx nyei nziez. Yiem naaiv mingh yie maiv nyiemc meih benx yie nyei maa aqv. Naaiv orqc nor, mienh muoz-doic, tov mbuo mv dungx hnangv naaiv zoux orqc. Janx jienv Ziouv Tin-Hungh heuc mbuo cuotv daaih hnamv mienh. Naaiv aqv benx orn mbuo nyei gong. Mbuo oix zoux mv zoux, mbuo yaac zuqc zoux. Ziouv Tin-Hungh mv zeiz heuc mbuo daaih hemx mienh, heuc mbuo daaih zeux mienh. Naaiv nor Saadaan mbuox mbuo, nduov mbuo, heuc mbuo nzorng muoz-doic, oix heuc mbuo hemx ninh, maaih hnyouv youx ninh. Naaiv zanc mbuo hiuv aqv nor, mbuo zuqc hnamv mbuo nyei muoz-doic, bun mbuo aengx jaa mbuo nyei hnamv orqc, hnamv duqv jangv nyei, maaih hnyouv jangv nyei, hnamv dauh dauh baengh fim nyei, se maiv zeiz ginv hnamv dongh wuov ninh mbuo hnamv mbuo wuov hnangv. Nor nqa'haav laai mbuo hnamv daaih mbuo jorm hnyouv nyei zoux Ziouv nyei gong nyei fai? Orqc, mienh muoz-doic, Ziouv nyei gong camv gau aqv. Naaiv ziex nyungc ziex nyungc nyei. Naaiv orqc gorngv mbuo hnamv Ziouv Tin-Hungh naaic, mbuo haiz zoux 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 maiv hingh nyei. Mbuo daux gaux weic mienh naaiv yaac benx yietc norm gong. Orqc mbuo gorngv Ziouv Tin-Hungh nyei waac orn mienh nyei hnyouv yaac benx wuov Ziouv nyei gong. Maaih mienh muoz-doic mbuox yie gorngv, heuc yie fiev wuov fu'jueiv nyei sou gorngv taux Ziouv Tin-Hungh nyei jauv. Ziouv nyei gong gengh nyei camv haic. Naaiv gorngv mbuo dauh dauh nyei jorm hnyouv nyei zoux nor, gengh nyei longx haic. Ziouv yaac gengh nyei a'hneiv haic. Ziouv nyei gong yaac haih zoux ziangx yiem naaiv baamh gen naaiv orqc. Naaiv orqc, mienh muoz-doic, ih zanc mbuo hiuv nzengc mi'aqv. Mbuo hnangv haaix nor zoux, mbuo cingx daaih maiv guangc dauh dangh nyei hnamv. Mbuo yaac hiuv mi'aqv, se gorngv mbuo guangc dauh dangh nyei hnamv nor, mbuo nyei maengc daaih ndortv jienv njiec, leih jienv Ziouv Tin-Hungh go jienv mingh hnangv. Nor yiem mbuo ganh ginv orqc, hnangv naaiv aqv nor, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo ginv duqv horpc, ginv duqv horpc bun mbuo jaa naaiv deix siec nyungc naaiv. Se maaih camv gauh mbuo zuqc jaa, jaa ziex nyungc nyei mv baac jiez gorn jaa siec nyungc naaiv ndaangc orqc. Nor tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo aengx buonv-jiex oc. Tin-Hungh nyei za'eix.